merubah posisi harta wakaf daripada bentuk semula kepada bentuk yang lain, hukumnya haram, tidak boleh, dan nadhir berdosa. Tanoh lampôh tapeugét keuplang. Idéh na geupeugét saboh zabit, terjadi perubahan sekira-kira datang nama yang lain. Lampôh ka gadôh, ka takheun blang. Yang terakhir bunoe hana payah robah, tapeuék ié mantong. Nyan hana rôh tanyoe. Hana takue, hana sapeue pih. Beurubah keudroe ngon tapeuék ié ka jeuet keu blang. Meunyoe na ka jeuet cit. Asai na rôh geukeureuja geutanyoe nyan taghyir, maqulat fi'li kan? Taghyir harôh na keureuja geutanyoe. Keumudian tanoh nyang bak iduek tanoh wakaf, meunyoe ka takueh, tacungké jih nyan, han jeuet peuduek ho laén, harôh bak posisi tanoh wakaf.